Kraliçe karınca nerelerde nasıl bulunur? Kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Çünkü bu konuyla ilgili çok fazla soru geliyor. Şimdi öncelikle bizim binanın yanındaki ağaçlık alanları çektim. Şu kadar ağaç olsa yeter arkadaşlar. Birazcık toprak olsa yeter. Koca bir ormana gitmenize gerek yok. Köye falan gidelim diyor bazıları. Yani böyle şeylere gerek yok. Biraz da dışarı çıkıp göstermek istedim. Bu duvarın önüne geldik. Duvarın şurada altta bir tane delik var gördüğünüz gibi. Bu karınca yuvasına giden bir delik. Nereden biliyorum? Daha önce çünkü burada karınca buldum kraliçe. Neden peki bu duvarın önünde? Duvarın öbür tarafı çünkü kocaman bir bahçe. Burada önemli olan asıl konu hava şartları arkadaşlar. Karıncalar nem düzeyini ve yağmur yağma ihtimalini algılayabilme yeteneklerine sahipler. Bu sayede yağmurun yağacağı ve nemin çok yüksek olduğu günler için kendilerini önceden çiftleşmeye hazırlayabiliyorlar.